Nco ntsoov cia mog me nyuam, nyob zoo, ntawm no kuv yog Hmoob Txhawb Siab. Nqe lus kuv yuav los hais tom ntej no nws yog nqe lus hais tias nco cia mog me nyuam. Txoj kev zoo ntawm qhov yus ua ib tug neeg muaj siab tiag, txawm hais tias yuav tsis muaj neeg saib yus muaj nqis los yuav ua rau yus paub tau hais tias lawv kuj tsis muaj siab tiag rau yus thiab. Yuav ua rau yus paub lawv lub siab hais tias nws zoo li cas. Koj ntseeg koj txiv mog me nyuam, hais tias tus neeg siab zoo thiab tus neeg ruam, nws yeej yuav tsis yog ib tug neeg, los yog nws yuav yog ib tug neeg tau li nyias muaj nyias ib tug na. Txoj hmoo zoo ntawm peb tib neeg tsis yog hais tias koj yuav ntsib txhua txhua leej tib neeg los yog txhua yam teeb meem uas zoo zoo tas li xwb, thiab yuav ntsib ntau npaum li cas. Tiam sis nws nyob ntawm qhov hais tias koj yuav ua tau ntau npaum li cas rau hauv koj lub neej, thiab koj yuav ua tau ntau npaum li cas rau txhua txhua leej tib neeg los yog txhua tus tib neeg uas koj tau ntsib ntawd, es koj yuav ua nws tau ntau npaum li cas thiab yuav ua tau nws ntev npaum li cas, ua tau mus txog thaum twg nws thiaj li yuav ua tsis tau lawm. Vim hais tias peb tib neeg nws yeej muaj qhov hais tias ua tau thiab ua tsis tau no, thiab koj yuav ua tau txhua yam teeb meem ntau npaum li cas thiab ntev npaum li cas mas nws thiaj li yog. Vim hais tias peb ua tib neeg nyob los yog peb lub neej nyob hauv lub ntiaj teb no, nws yeej muaj yam uas zoo zoo thiab yam uas phem phem, nws sib hloov mus tas li rau hauv peb lub neej thiab mus rau hauv peb cuab yim neej xwb. Yog li ntawd koj yuav tsum ua kom tau thiab yuav tsum lees txais kom tau txhua txhua yam uas tau tshwm sim rau hauv koj lub neej thiab koj tus kheej ntawd, nws thiaj li yuav pab tau koj tus kheej. Me nyuam, yog hais tias thaum koj thev tsis tau los yog koj ua tsis tau yam teeb meem uas nws phem phem, nws tshwm sim tsis zoo rau koj ntawd lawm no ces koj yuav ua tsis tau txog thaum ntsib yam uas zoo zoo los yog ntsib lub sij hawm uas zoo zoo rau hauv koj lub neej thiab koj tus kheej li. Yog li ntawd koj yuav tsum ua kom tau kom txog rau thaum uas koj ntsib lub sij hawm uas nws zoo zoo ntawd, es thiaj li yuav muaj txiaj ntsig rau koj tus kheej. Thiab peb ua tib neeg nyob, yeej tsis muaj leej twg yuav sawv ntawm koj ib sab mus tas li. Yog li ntawd koj yuav tsum nco ntsoov hais tias ntawm koj ib sab nws yeej muaj ib tug uas sawv nrog nraim koj tas mus li ntawd. Tus ntawd nws yog tus uas tsis vau tsis ntog tsis sawv li, nws yuav nrog koj nyob tas li xwb. Tus ntawd nws yog koj tus duab ntxoov ntxoo los yog tus poj duab ntawm koj ib sab, nws thiaj li yuav sawv nyob ntawm koj ib sab tas mus li xwb, nws tsis khiav mus qhov twg li. Txawm hais tias lub ntuj yuav zoo li cas los nws yeej yuav nyob ntawm koj ib sab mus tas li xwb. Yog li lawm txoj kev ua neeg nyob ntawm peb tib neeg, txhua txhua leej yeej ntsib yam uas zoo zoo thiab yam uas phem phem tshwm sim rau hauv peb lub neej. Tiam sis yuav tsum nco ntsoov hais tias koj yuav tsum ua kom tau, thiab koj yuav tsum ua kom dhau yam uas phem phem ntawd, es nws thiaj li yuav mus ntsib rau yam uas zoo zoo thiab muaj nuj nqis rau koj tus kheej tshaj plaws li. Yog tias thaum koj ua ib tug neeg ua tau lawm ces nws yuav ntsib yam uas zoo zoo tom ntej, yuav muaj lub sij hawm zoo zoo los txog rau koj thiab. Yog li ntawd koj yuav tsum xyaum ua ib hnub thiab ib hnub yom. Tsis txhob hais tias yuav tsis ua ib yam dab tsi li thiab, koj yuav tsum ua thiab, tiam sis tsis tau hais tias kom koj ua txhua txhua yam thiab yom. Yam uas yog koj yuav tsum ua kom tau thiab na, yam uas tsis yog ces koj tsis txhob ua los yeej tau thiab yom. Ntseeg koj txiv nawb mog me nyuam. Ua tsaug rau txhua txhua leej uas nej pab xeeb nqa kuv los txog rau tam sim no na. Ua tsaug ntau. Ntawm no kuv yog Hmoob Txhawb Siab.